Oke bosku, ini salah satu contoh yang sering menyepelekan ganti oli mesin. Akibatnya suara mesin jadi kasar, performanya menurun. Oli mesin cepat habis dikarenakan ring piston sudah aus. Selain itu, peletuk klep biasanya rentan rusak jika sering telat ganti oli. Tuh kondisi oli kurang dari 800 ml untuk kapasitas Honda Beat. Kondisi seperti inilah yang rentan turun mesin. Oke, terima kasih.